BJP IPFT halok bonmani yagulo haino hai halok bonmani moteno hapang bisiba government chawi thangkha. Oboni yagulo ADC chongmari batai rikha. Chongmari bataimani yagulo Tipra Motha kwplai wngwi ADC hapang tabuk bisinwi chawi tongkha. Haiphano se VC election khlaijakya. Oboni yagulo thanai sal kisa swkango norok nugwi mankhana Bidhan Sabha chongmari batai rijakmani, bataimani yagulo haino hai IPFT BJP halok bormani obono haino hai hapang tabuk tal dok romwi hapang chawi tongo. Tobo se VC election khlaijakya. Tabuk obono nai tongliya, achuk tongliya Tipra Motha rok. Tipra Motha, TWF, YTF rok tini Korbuk subdivision bai khopjak Korbuk RD block habanogo BDO ni thanio kaibrwi sanmungno twiwi memorandum submit khlailaikha eba kheba koimung bwlairok yapharlaikha BDO ni thanio. Tini je tini block deputation o je joto worker rok chwng submit khenai, abo bo ye chwng rok kuno hui chwng wngya mani khe chwng tonglai khe hamnai hiyang. TWF long live! Bubagra long live! অবিলম্বে VC election করতে হবে। অবিলম্বে VC election করতে হবে। সংগ্রাম। থাকলে তো আমরা একজনের কাছে দিতে পারি, অভিভাবক থাকতে লাগে। আমরা একটা প্রেজেন্ট দিতে গেলে সেক্রেটারির পক্ষে সম্ভব না, সে কোন থেকে তুলতে গাই, আমরা সম্ভব না। আপনাদের কষ্ট, আমরা একসঙ্গে নিতে পারি। লেভেল যারা আছে, তারাও কাজ করতে এটা উপরে উপরে রাস্তাঘাট, বন্যার জল, বিদ্যুৎ, সমস্ত কিছু। আমাদের মেইন ডিমান্ড হচ্ছে, আমাদের এখানে 43 নম্বর বিধানসভা কেন্দ্রে আমাদের বিধায়ক সঞ্জয় মানিক ত্রিপুরা, উনি তো বিধায়ক, ওনাকে করবুক ব্লকে পিএসি চেয়ারম্যান দিতে হবে। যেহেতু সেই সঞ্জয় মানিক ত্রিপুরা একজন বিধায়ক, তাকে আমরা করবুক block PAC chairman আমরা ডিমান্ড করছি। 2 নম্বর হচ্ছে, যত অতি দ্রুত ভিলেজ কাউন্সিল নির্বাচন করতে হবে এবং রোমান হরফে ককবরক ভাষা চালু করতে হবে এবং করবুক 4 নম্বর আমাদের ডিমান্ড ছিল করবুক। Tini rok phaima mamon phaimina block o. Tini 18 May 2023. Committee tini block, RD block adhikari ni aro charta bisoi dabi rwwi chwng block deputation rilai. Abo dabini bisingo khe chini 1 number dabi hwnkhe bo hai se. Chini bo elaka 43 Korbuk Bidhan Sabha Kendroni bidhayok. Bo ekjon bidhayok, Shri Sanjay Manik Tripura, Village Council wngya sak, bono PAC chairman hisabe ma rinai. 2 number dabi hwnkhe Roman horop bai Kokborok bhasha chalu ma khainai. 3 number chini dabi hwnkhe joto taratari village council ma khainai. 4 number dabi hwnkhe Korbuk mohkuma o kaisa mohabidyaloi sthapon ma khlainai. Ebo charta dabi no twiwi tini chwng Korbuk block committee ni Tipra Motha committee ni chini deputation rikha. Tini bo ani deputation rimani loge o chini ani loge tongo chini ex MLA Omkar Tripura, hwnkhe district Korbuk political district committee ni Secretary Amrita Chakma, hwnkhe TWF ni Central Committee Secretary Anand Devi Tripura, hwnkhe Block secretary, tini Nokul Reang, hwnkhe tini block committee ni YTF ni president, tongo chini roni local ni senior leader, chwng joto miliwi tini ro block chini chaita dabi no twi chwng deputation rwkha. Karon ADC je village council prai 1.5 bochor age village council sarai se, village o kajkormo choli tongkha. Obossoi village council election khainani dorkar. Kajkormo choli tongkha. Obossoi village council election khainani dorkar. Thangnai 2022 November o High Court ni rai mutabek village council je khlaidi hinmani abo kaisa NGO Bru replacement rokni voter list kaya khe village council khlai maya hinwi abono batil khaikha. Tabuk to nirbachon paikha. Susto bhabe nirbachon phaikha, government phaikha, hwnkhe tamo khaiya, abo sani proshno. Karon gram panchayat wngkha election, nogor panchayat election wngkha, municipal council election wngkha, village council tamo karon wngya? Karon village council nirbachon khaina bagwino aro protinidhi kwrwi, jar phole elaka o kajkormo tonani osubida wngtongkha. Tini block level, panchayat level, tini kajkormo thik moto wngya, karon village council o jonoprotinidhi kwrwi. Aboni bagwi joint president, Committee Tipra Motha.